Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'um bi ihsan ila yaumiddin. Dengan membaca basmalah Bismillahirrahmanirrahim dan dengan membaca hamdalah alhamdulillahirabbil alamin, kita bersyukur kepada Allah kita dapat berkomunikasi lagi membincangkan doa dalam Al-Qur'an, khasnya dalam suratul Baqarah, sambungan kepada perbincangan minggu lepas. Kita membicarakan ayat 37 suratul Baqarah. Ayatnya bukan ayat doa, tapi berhubung kait erat, berhubung kait rapat dengan doa. Ayatnya a'udzubillahi minasyaitonirrajim, suratul Baqarah ayat 37 halaman 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Nabi Adam menerima bacaan doa, bacaan istighfar daripada Allah sebagai Rabb. Lalu dibaca oleh Nabi Adam, kemudian Allah menerima taubat Nabi Adam dan Hawa. Fataba alaih, Allah menerima taubatnya. Subhanallah. Cerita ini berpangkal dari ayat 30 ya, tentang penciptaan Adam. Waktu Allah menyatakan kepada malaikat bahwa Allah akan menciptakan Nabi Adam. Kemudian dalam ayat sesudahnya 31 Allah mengajar Nabi Adam ilmu. Artinya apa? Dari sejarah kejadian ataupun penciptaan Adam ini kita dapat mengambil iktibar bahwa tugas manusia pertama belajar. Wajib belajar. Talabul ilmi faridah. Belajar itu wajib. Subhanallah. Satu hari tidak bertambah ilmu, orang itu rugi. Rugi dan rugi. Karena dari satu sisi, ilmu itu katanya ghizaul aqli. Ilmu itu makanan akal. Satu hari ilmu tidak bertambah berarti akalnya tidak bertambah. Kalau akal tidak bertambah, ataupun akalnya tidak makan, tidak dikasih makanan ilmu, macam jasad tidak dikasih makanan, sama juga. Nanti mungkin akan sakit dan boleh jadi menemui ajalnya. La haula wala quwwata illa billah. Baik, kembali kepada ayat tadi. Dalam ayat tadi ternyata ada perkataan yang perlu kita fokus. Pertama, perkataan at-taubah, fataba alaihim. At-taubah. Yang kedua, at-tawwab, innahu huwat tawwabur rahim. Allah itu tawwab, Allah itu rahim. Subhanallah. Sifat di antara Asmaul Husna yang disorot di awal surah Al-Baqarah ya. Allah itu tawwab, Allah itu rahim. Jadi menarik sekali kita fokus untuk perkataan taba, taubat, Tawwab, maha penerima taubat. Untuk kita mengenal Allah, kata Imam Hasan Basri seperti yang sudah disebut sebelum ini ya, man arafa rabbahu ahabbah. Siapa yang kenal Allah, dia akan jatuh cinta. Kata orang Melayu, tak kenal maka tak cinta. Kenapa saya tidak cinta Allah? Oh, mungkin saya tak kenal ataupun pengetahuan saya tentang Allah ini tohor, dangkal, cetek kata orang Melayu juga, tohor kata orang Brunei. Kalau pengetahuannya dangkal, tentu nanti amalannya akan terpengaruh oleh ma'rifahnya. Baik, bila kita telusuri perkataan tawwab dalam Al-Quran, dalam surah Al-Baqarah, selain daripada ayat nomor 37, kita terjumpa ayat 222 Bismillahirrahmanirrahim.
ayat halaman 35 ya. Ayat 222 di sana di penghujung ayat dikatakan innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah itu menyayangi, mencintai orang yang rajin bertaubat. Yuhibbu berarti at-taib, yaitu orang yang bertaubat itu Habibullah. Subhanallah. At-taib Habibullah. Orang yang bertaubat itu kekasih Allah. Kenapa? Innallaha yuhibbut tawwabin. Karena Allah itu menyayangi, mencintai ahlut taubah. Wa yuhibbul mutatahhirin. Allah juga menyayangi, mencintai orang yang berusaha membersihkan dirinya daripada dosa dan noda, daripada sifat-sifat mazmumah. Itu dalam ayat 222 suratul Baqarah. Nah, di antara ayat taubat yang menarik juga ayat dalam surah Furqan. Surah Furqan. Surah Furqan ayat 70, nah ayat nomor 70 halaman 366. Di sana apa katanya? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihah faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Orang itu kalau dia bertaubat setelah dia terlanjur berbuat dosa, illa man taba, kemudian dia bertaubat wa aman, dan dia berusaha membuktikan imannya, merealisasikan imannya, wa amila amalan salihah, dan dia menukar lembaran hidupnya, berhijrah dengan melakukan amal saleh, faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat, orang itu akan digantikan Allah dosanya dengan pahala yang banyak. Wah. Di samping dosanya terhapus, dia dapat pahala yang banyak. Maka ini diantara ayat-ayat yang menggembirakan sekali ya, agar kita rajin bertaubat, dan taubat ini wajib dilakukan setiap hari karena ayat seruan untuk bertaubat sangat banyak sekali selain daripada ayat yang tadi. Kemudian kalau kita berangkat ke depan lagi, selain daripada surah Furqan, kita terjumpa banyak ayat dalam surah Ghafir yang selalu dibincang, dan para jemaah sudah ramai yang tahu ayat ini. Surah Ghafir ayat 7, 8 dan 9. Di sini lagi unik ayatnya. Kenapa? Karena dikaitkan dengan doa malaikat. Ternyata orang yang bertaubat itu didoakan malaikat. Malaikat mendoakan orang yang bertaubat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 7, 8 dan 9 ya, surah Ghafir halaman 467 dan sesudahnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim 'adzabal jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Wa qihimus sayyi'at wa man taqis sayyi'ati yawma idzin faqad rahimtah wa dzalika huwal fawzul azim. Allahumma rzuqnal fawzal azim. Allahumma rzuqnal fawzal azim. Allahumma rzuqna wal mustami'ina wal hadirina al fawzal azim wal mu'minina jami'an. Ayat tentang taubat, agar kita terpikat, tertarik dengan ayat-ayat taubat ini. Alladzina yahmiluna al-'arsy, para malaikat yang memikul arsy, malaikat muqarrabin yang terdekat dengan Allah. Wa man haulah, malaikat yang ada di sekitarnya, yusabbihuna bihamdi rabbihim, mereka bertasbih, bertahmid, membaca subhanallah walhamdulillah. Wa yu'minuna bih, mereka beriman kepada Allah. Wa yastaghfiruna lilladzina tabu. Wa yastaghfiruna lilladzina tabu rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Wa yastaghfiruna lilladzina amanu, mereka beristighfar bagi orang yang beriman. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilman faghfir lilladzina tabu. Ya Allah, rahmatmu sangat luas, ilmumu sangat luas,
ampunlah dosa mereka yang bertaubat. Ahlut taubah, orang yang bertaubat mendapat doa malaikat first class. Dah berulang kali disebut ayat ini, kata ulama, ayat protection, ayat pertahanan, ayat keselamatan yang paling hebat. Kenapa? Karena orang itu doakan malaikat, doa malaikat 24 jam. Bila orang itu tergolong dalam golongan ahlut taubah, malaikat first class mendoakannya 24 jam, tidak berhenti. Mungkin dia bekerja, dia tidur, dia membuat apa-apa aktiviti, dia mengemudi, memandu, membawa mobil, membawa kereta, dia didoakan, dia mengajar, dia belajar, didoakan malaikat. Subhanallah. Doa malaikat itu bukan diberi agar orang itu diberi keampunan saja. Faghfir lil ladzina tabu, ampunkan dosa ini Allah. Wa qihim azabal jahim, lindungi mereka daripada azab neraka. Dua tu ya. Pertama agar dosa diampuni, yang kedua agar selamat dari azab neraka, yang ketiga Rabbana wa adkhilhum jannat. Ya Allah, masukkan mereka ke dalam jannahmu bersama ayah dan ibu, datuk nenek, anak cucu, anak menantu, cucu cicit, dan pasangan hidup. Malah kata ulama tafsir, sahabat handai juga. Sahabat andai juga. Karena tidak mungkin orang tu selamat dari azab neraka kalau sahabat andai yang dekat di hatinya tidak selamat. Maka dalam doa malaikat itu tergolong juga sahabat andai. Wa azwajihim, menurut ulama tafsir, masuk juga wa ashabihim wa aqranihim, agar dimasukkan ke dalam jannah. Dan ayat sesudahnya wa qihimus sayyiat, lindungi mereka daripada segala mara bahaya termasuk COVID-19 ya. Sebelum ini juga kita dah sebut bahwa ayat ini termasuk ayat terselamat daripada COVID-19 yang merupakan doa malaikat sendiri kepada orang beriman yang memenuhi 3 syarat. Apa syaratnya? Boleh disemak dengan teliti nanti. Syaratnya pertama al-iman, syarat yang kedua at-taubah, yang ketiga ittiba, mengikuti aturan Allah, mengikuti cara hidup Rasulullah SAW yang banyak dibincang dalam kitab-kitab, termasuk kitab Turas, kitab Tajul Arus. Kumpulan yang ketiga kita nak bincang ayat dalam juz amma suratul Nasr yang rata-rata jemaah sudah serasi dengan ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kata ulama, surah An-Nasr yang 3 ayat pendek ini surah yang terakhir turun menjelang kewafatan Rasulullah SAW. Dalam surah ini terdapat 3 perintah. Perintah bertasbih, fasabbih, perintah bertahmid, bihamdi rabbik, perintah beristighfar, wastaghfirhu. Kemudian di penghujung surah dikatakan innahu kana tawwaba. Allah itu maha penerima taubat. Maka setelah turunnya surah ini boleh disemak dalam Al-Azkar Al-Imam Nawawi, boleh disimak dalam tafsir Qurtubi, tafsir lain juga, dalam Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Ternyata Rasulullah sejak turunnya surah ini mengubah bacaan rukuk dan sujud, memperbanyak ucapan-ucapan taubat istighfar dalam rukuk dan sujud. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Jadi ayat yang di awal Baqarah yang berkenaan dengan taubat Nabi Adam dapat dikaitkan dengan taubat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal Nabi Muhammad bersih ya. Nabi Adam tadi kenapa dia disuruh bertaubat? Kenapa diajar oleh Allah doa istighfar Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin? Kenapa diajar? Karena memang tersilap melanggar aturan Allah. Nabi Muhammad tidak ada dosa, maksum, tapi disuruh bertaubat, disuruh beristighfar. Wastaghfirhu fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Apalagi kita ya, Nabi Muhammad saya disuruh beristighfar, disuruh bertaubat. Malah baginda menukar bacaan salatnya di dalam rukuk dan sujud, diselaraskannya bacaan rukuk
dan sujudnya subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Jadi sebagai menyahut himbauan dalam surah Al-Baqarah tadi ayat 37, ayat itu secara tersirat mengajak kita bertaubat, maka dapat kita kaya dengan ayat pendek surah Nasr tadi ya, bahwa sepatutnya kita memperbanyak bacaan yang dibaca oleh Rasulullah SAW dalam rukuk dan sujud. Subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Selain daripada bacaan lain juga, ada juga bacaan lain yang difokus baginda membacanya khasnya dalam salat malam. A'udzu biridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min uqubatik wa a'udzu bika minka la uhsi tsanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Doa ini memerlukan masa mungkin paling kurang 10 menit ke 15 menit untuk membacakannya. Yang jelasnya doa ini ada kisah ini Kak sahabat baik amba ya. Sahabat baik saya dulu kerja di Brunei di Smalhab, guru agama dari negara jiran. Dia tekun membaca doa ini dalam sujud. Katanya, enak doa ini Ustaz, nyaman, menyentuh katanya. A'udzu biridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min uqubatik wa a'udzu bika mink la usi tsanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Hadis sahih juga ya, ada dalam kitab Riyadhus Shalihin, ada dalam kitab Al-Azkar, ada dalam tafsir banyak dikemukakan doa ini, doa sujud Rasulullah. Jadi sahabat yang mengajar di Semalhab tadi, dia tekun baca doa ini. Ternyata sudah balik ke negerinya setelah habis kontrak berkhidmat di sini dalam tak silap 15 tahun barangkali ya, berkhidmat di kerajaan Kebah Duli yang maha mulia. Balik ke negerinya, dia meninggal subhanallah di Taman Jannah. Dia meninggal di masjid lepas salat subuh. Dia datang ke masjid sendiri dengan naik kendaraan sendiri. Sebelum balik ke rumah mungkin nak menunggu sembahyang duha, dia meninggal di masjid. Tidak ada sakit, tidak ada gejala-gejala badan tidak sehat. Allah pilih dia di timing yang terbaik sekali. Apa amalannya? Menekuni doa tadi, Allahumma na'udzu biridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min uqubatik wa a'udzu bika minka la uhsi tsanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Dibacanya di waktu sujud. Ini doa sujud ya, ini doa khas sujud. Yang tadi doa rukuk dan sujud. Kenapa saya tahu cerita ini? Saya lama dengannya. Sama-sama belajar di Arab dulu dengannya. Sama-sama berkhidmat. Tahun yang sama 1996 kami datang ke Brunei. Subhanallah. Kemudian pernah serumah dengannya dalam kira-kira 4 tahun. Saya tahulah amalannya. Dan dia sendiri selalu cerita, hebat doa ini Ustaz, betul-betul menyentuh katanya. Jadi daripada cerita Nabi Adam, pergi kepada cerita Rasulullah SAW, patutlah kita jadi amalan kita doa ini ya. Kalau dicari banyak tuh sumber-sumbernya doa Rasulullah SAW khasnya di waktu sujud. Ceritanya ini pada ketika itu Aisyah radhiyallahu anha mencari kehilangan Rasulullah, kehilangan suaminya. Tiba-tiba dicarinya, rupanya baginda sedang sujud dalam kegelapan malam. Lalu terdengarlah dibaca baginda doa tadi, a'udzubiridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min uqubatik wa a'udzubika mink la uhsi tsanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Ini induk doa, ini induk doa, ini induk doa, ini induk istighfar yang canggih sekali, yang maknanya menyeluruh ya, menyeluruh. Kalau kita nak terangkan nanti mungkin di kesempatan lain lah ya. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Jadi sudah ada 2 doa tadi ya. Pertama, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, doa rukuk dan sujud yang dibaca baginda di penghujung usianya menjelang wafatnya. Fokus dibaca baginda, kata Aisyah, sangat banyak dibaca oleh Rasulullah. Mungkin 10 kali, mungkin lebih. Mungkin lebih. Kemudian doa yang satu lagi, Allahumma na'udzu biridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min uqubatik wa a'udzu bika minka la uhsi tsanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Banyak lagi doa sujud yang lain. Yang penting Rasulullah sangat banyak variasi doa sujudnya berkenaan dengan istighfar. Demikian juga kalau kita lihat bacaan-bacaan salat start ataupun bermula daripada doa istiftah, baginda beristighfar, rukuk beristighfar, sujud beristighfar, duduk antara 2 sujud istighfar, tahiyat akhir beristighfar. Bahkan mengajar sahabat-sahabatnya
mengajar Abu Bakar radhiyallahu anhu tentang doa istighfar sebelum salam. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antat tawwabur rahim. Dikaitkan juga dengan ayat dalam surah apa tadi ya? Surah Al-Baqarah, innahu wat tawwabur rahim. Sama juga dengan ayat yang dengan doa yang diajar oleh Rasulullah kepada Abu Bakar. Sewaktu Abu Bakar meminta diajar doa, ajarlah saya doa, kata Abu Bakar kepada Rasulullah. Lalu Rasulullah mengajar doa tadi ya. Apa doanya? Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsiran wa la yaghfiru dzunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antat tawwabur rahim. Banyak dalam buku-buku panduan salat, panduan doa ya. Termasuk dalam buku buku yang diajar di pusat kitab turas dan kajian Jawi di Kupu SB, buku buku-buku fikah yang lama-lama ya, ada doa ini. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan kita menjadi ahlut taubah, supaya kita menjadi ahlul mahabbah. Ahlut taubah, ahlul mahabbah. Orang yang bertobat, orang yang dikasihi Allah. Kalau ingin dikasihi Allah, banyak istighfar, banyak bertobat. Semaklah kelemahan diri, kekurangan diri, terutama di time-time sekarang ya. Kenapa manusia diuji, kenapa umat Islam diuji? Karena banyak kesilapannya kepada Allah. Kalau orang itu tidak banyak silapnya, tak mungkin datang COVID-19. Begitulah menurut ayat Quran. Mudah-mudahan kita dirahmati Allah selalu. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inni uhibbukum fillah. Jazakumullahu khairan. Astaudiukumullah.